Yo, Cok, ternyata ada buah iblis yang tersembunyi di One Piece dan hampir nggak ada yang nyadar. Jadi, di cover story bab 185, Hachi, si mantan anak buah Arlong, nolong seekor hiu. Dan di dalam kulkas hiu itu ada buah gede dengan pola khas buah iblis. Sampai sekarang nggak pernah disebut lagi di cerita utama. Banyak yang nebak itu buah air-air yang sering jadi teori liar di fandom, atau malah bisa aja hiunya yang bakal makan buah itu. Tapi, karena udah lebih dari 20 tahun, kayaknya ini cuman easter egg dari Oda. Atau jangan-jangan bakal muncul lagi sebelum One Piece tamat. Gimana menurut kalian nih, Cok?